Баган не доношный. Адам да бдина уриге салп. Вот что жуа беріп, колым курылған сосиска кусап, салп калды о? Стоп алайым, пачак-пачагын шығарам. Тургане сос дейп, түк білмегенсіп. Кек аламыз ба? Давай. Қатырайым ба, қазір барып. Істейсін. Сен мені мақылдап тұра бер, мені қоштап қолдап. Өзім қатырам қазір жүр. Эй, Наконай, байқұсау, сен не білдіріп жүрсің? Не білдіріппін? Полиция іздеп жүр ғой сені. Мені ма? Иә. Не үшін? Білмеймін ғой, полиция іздеп жүр ғой сені. Розыскте жүр екенсің ғой сен. Жайша? Жайша болғанда анау қалдан көкенің үйіне балапан сатыпсың ғой. Сол балапандардың бәрі шетінен ауру болып шығыпты. Онша мұнша емес, еще жұқпалы ауру екен ғой. Енді? Енді бүткіл ауылдың малдарына жұғып аурулы. Бәрі шетінен қырылып жатыр малдары. Ауылдың адамдарының бәрі сені іздеп жүр. Полицияға арыз жазыпты үстіңнен. Иә. Бағана екі полиция келіп ше бізден сұрады ғой сені. Мен танымаймыз дедім. Білмеймін дедім. Иә. Сен қашасың ау, Наконай. Сөйтіп қашып кетті ғой, байқұс ау, сотталып кетесің бекерден бекер. Балапанға бола. Қаш енді. Мен не үшін қашам? А полициямен бетпе-бет сөйлесем барып. Ана балапандарды экспертизаға тексертейік. Ауру точно біздің балапандардан шықты ма әлде басқадан ба? Ай, жөндісің ба? Егер сондай болып шықса қайтесің? Бекерден бекер сотталып кетесің ғой. Сол балапан үшін сотталып кетесің ба? Қашшайшы одан да. Қашпайтын вариант бар. Қандай? Күлпаш екеумізге 5000 теңгеден берсең, біз бармес па я, полициялармен сөйлесеміз. Сен вообще іздемейді. Келісуге. Я бірақшы, оны тез арада тез шешу керек, айтпасам кеш болады. Тез шешу керек, қазір осы арада. Мен қашсам, сендерге тыныштық бермейді ғой. Одан да жүріңдер барып сөйлесейік. Ерте күнді кеш қылмай. Неғып тұрсыңдар, жүріңдер. Қайт, Наконай. Істей бер жұмысыңды. Ойнап айттық біз. Ойнат қой әшейін. Сендер ойнап тұрсыңдар ма? Дап дардай бастарыңмен. Ойбай, ақыл кіріп қапты ғой мынаған. Сен ба сонда ақылды? Таң азан мен бүткіл ауылдың кемпір шалдарын өтірік алдап Құдайға шақырып үйге. Кім? Әуре сарсанға салып бізді бекерден бекер. Қанша әурелендік. Алдын ала қуанбай ақ қой. Бүгін планымыз іске аспай қалған шығар. Бір күні болмаса бір күні сені бар ғой. Кек алмай қоймаймын. Тұзға отырғызар мен сені. Кеттік кетелік. Жастар мыңға келді. Істеп жүргенде тірліктерің қара.